Алматыда 50 жастан асқандарға арналған ерекше ұйым құрылды. Алтын қадам атты қайырымдылық қоры түрлі күйзеліске ұшыраған ересек адамдарға қызмет көрсетеді. Білікті психолог мамандар олардың өмірге деген көзқарасын өзгертіп, құлшынысын арттырады. Қоғамдық ортаға бейімдеу арқылы өз бетінше шешім қабылдауға үйретіп, қабілеттерін жетілдіреді. Сондай-ақ аталған қор мектеп пен колледждерде оқитын әлеуметтік жағдайы төмен оқушылар мен студенттерге көмек беріп, қол ұшын созады. Қажетті киім-кешекпен қамтамасыз етіп, әргесі тұрмысы төмен отбасы балаларының қажеттіліктерін ескереді. Цель проекта это Жобамыздың басты мақсаты 50 жастан асқан адамдарға әдемі қартаюды үйрету. Сондай-ақ өмірді жаңа қырынан таныстырамыз. Әрі олардың көзқарасын өзгертіп, тың бағыттарды көрсетеміз. Адамдар арнайы курсқа аптасына бір рет келіп қатысады. Олар психологиялық және физикалық жаттығулардың арқасында көтеріңкі көңіл-күйге бөленеді. Алғашқы нәтижелері де жақсы.